Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu abertura ba Semana Kulturál Fitun Fest Internasionál Timor-Leste iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, domingu kalan. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, tinan ida-ne'e mós marka momentu istóriku ida ba Timor-Leste nia aniversáriu ba dala 50 proklamasaun unilaterál independénsia nian, iha loron 28 fulan Novembru, tinan 1975, marka ida ne'ebé simboliza soberania, dignidade no aspirasaun povu nian atu moris iha liberdade no dame nia laran. Kulturál sempre prezente no ativu iha viajen ida-ne'e, hodi fó naroman ba luta, fó lian ba esperansa no hametin identidade nasionál iha dékada sira rezisténsia nian. Prezidente Repúblika hateten, nune'e mós Timor nasaun maun-alin sira husi PALOP, nasaun afrikanu sira ne'ebé ko'alia lian portugés, selebra nia tinan ne'ebé aniversáriu ba dala 50 sira-nia independénsia nasionál nian, data memoravel sira korajen nian, autodeterminasaun nian, no rezisténsia istóriku nian, atu komemorasaun sira-ne'e hametin liután lasu unidade no solidariedade entre povu sira. Emerenciana Pinto, STL News.